Navim Celal Miho Halî li salê 1978 destim bi xwîndê kirdibû. Li salê 1983 wazim lê nabû. Li salê 2007 li xwîndê hêwaram şahadey sê bedestîna. Êstaş qutabî me li peymangay datayîna hikûmî elhamdulillah dersman zor baş in û mamosta zor baş in. Sereta birek lom quris bû. Mexsed muwezefî û talebeyî û bijêwî jiyan peyda kirdin zor qurs bû bes elhamdulillah ewe gerayne wisa xwîndê û baş elhamdulillah. Folder لۆ چ بەکار دێت لۆ چ شتێکی بەکار دێت؟ بۆ هەلگرتنی فایل و فۆلدەرەکان. تەمەنێ ما زەحمەتە و تەمەنە گەڕانەوە بۆ خویندن بەس الحمدللە بۆمان گونجاوە ئەمە هاتی نەفسە خویندنێ. ژیان قورسە بەس داوا لەوانەی دەکەم کە تەمەنیان بەسەر چووە بێ ئەمەل نەبن لە خویندنێ و هەموو وەختەکی تەمەنی گەورە باشترە لۆ وەرگرتنی لە تەمەنی کچکاتی.